Nabi Idris alaihissalam adalah salah satu nabi yang terkenal dengan kebijaksanaan dan ketekunan dalam beribadah. Baginda mencintai ilmu dan amal saleh. Setiap hari baginda menulis, mengajar, dan mengajak manusia mengenal Tuhannya. Dalam sebuah riwayat, diceritakan bahawa Nabi Idris adalah seorang yang sangat ingin memahami hakikat kematian dan kehidupan selepasnya. Rasa cintanya kepada Allah membuat baginda ingin menyaksikan sendiri bagaimana keadaan roh ketika dicabut, dan bagaimana rupa neraka dan syurga yang dijanjikan. Maka suatu hari, baginda berdoa kepada Allah agar dapat berbicara dengan malaikat maut. Allah pun memperkenankan permintaannya. Ketika malaikat maut datang, Nabi Idris menyambutnya dengan penuh tenang. "Wahai malaikat maut," kata baginda, "aku ingin merasakan bagaimana saat roh dicabut dari jasad. Aku ingin mengetahui betapa beratnya sakaratul maut." Malaikat maut agak terkejut. "Wahai Nabi Allah," katanya, "tidak ada manusia yang meminta dicabut rohnya kecuali dengan izin Allah. Namun Allah telah memberi keizinan." Maka malaikat maut pun mencabut roh Nabi Idris dengan lembut. Sekelip mata, tubuh baginda menjadi kaku. Dan dalam keadaan itu, ruh Nabi Idris melihat dirinya terpisah dari jasad. Tak lama kemudian, Allah memerintahkan agar ruh itu dikembalikan. Maka malaikat maut mengembalikan roh Nabi Idris ke jasadnya. Nabi Idris tersedar dan menghela nafas panjang. "Betapa sakitnya mati," katanya perlahan. "Seandainya manusia tahu pedihnya sakaratul maut, tentu mereka akan lebih banyak beramal dan menangis karena takut kepada Allah." Beberapa waktu kemudian, Nabi Idris mengajukan permintaan kedua. "Wahai malaikat, aku ingin melihat neraka, agar aku tahu seburuk apa tempat itu, supaya aku dapat mengingatkan umatku." Dengan izin Allah, malaikat maut membawa Nabi Idris melihat neraka. Ketika pintu neraka dibuka, panasnya segera menyambar wajahnya. Suara jeritan dan tangisan bergema menembusi dada. Api menyala-nyala, tidak pernah padam. Batu-batu sebesar gunung terbakar, dan para penghuni menjerit meminta pertolongan yang tak akan datang. Nabi Idris gemetar, menundukkan wajah sambil berkata, "Wahai Allah, lindungilah aku dan keturunanku daripada tempat yang mengerikan ini." Air matanya jatuh deras, membasahi pipi, tanda ketakutan yang amat dalam. Setelah itu, Nabi Idris memohon, "Wahai malaikat, izinkan aku melihat syurga pula, agar aku dapat merasakan indahnya janji Allah." Malaikat maut membawa baginda ke pintu syurga. Ketika terbuka, keluar cahaya putih yang amat lembut, menenangkan hati dan menyejukkan pandangan. Ada sungai susu yang mengalir, pepohonan hijau, dan istana dari cahaya. Burung-burung berterbangan sambil berzikir memuji Allah. Nabi Idris tersenyum dan berkata, "Betapa indahnya tempat ini. Wahai malaikat, izinkan aku berada di sini walau sekejap." Malaikat menjawab, "Aku tidak diizinkan membiarkan sesiapa tinggal di sini sebelum hari kiamat." Namun, ketika Nabi Idris masuk, baginda tidak keluar lagi. Allah berfirman kepada malaikat maut, "Biarkan hambaku Idris tinggal di sini, kerana ia telah merasakan kematian, dan kini ia telah mencapai tempat yang tinggi." Maka sejak itu, Nabi Idris hidup di langit keempat, tempat yang tinggi dan mulia. Allah menegaskan dalam surah Maryam ayat 57, "Dan kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi." Kisah ini mengajar kita bahwa kematian bukanlah akhir, tetapi permulaan perjalanan menuju tempat yang kekal. Semoga kita mengambil iktibar daripada Nabi Idris, yang mencari ilmu bukan untuk dunia, tetapi untuk mengenal Tuhannya dan bersedia menghadapi akhirat.